Madzulo ano ndabwera ndi nkhani yachisoni taluzatu Malawi wina yemwe amatchedwa kuti no Athide kumeneko ku South Africa anaomberedwa kumeneko kuti kagulu ka anthu kamene kanapezeka zoti no basi kaombera anzawo ndiye kuti amene anaomberedwa mwa ena amenewo ndi Athidewo zomvetsa chisoni. Ndi munthu uyu onena kuti anali otchuka m'mbuyomo makamaka nthawi yomwe anali kuno ndipo sizinayende ndi pang'ono pomwe tingofotokoza zinakhala motani kuti iye aomberedwe nanga kuti Athidewo tikamati anali otchuka amapanga zotani, dzina lake lenileni ndi ndani. Ndetu tikufuna makamaka tibwerere pang'ono makamakatu pa 9 Juni 2026 dzulodzulo lomweli. Ukutu ndekuti kunali ku dera lina la ku Johannesburg lomwe limatchedwa kuti no Jumpers ku Cleveland uko East Johannesburg. Kumeneko kunapezeka zonena kuti mmene nthawi imakwana 10 minutes past 11 kunazabwera ndekuti basi ya Toyota Quantum itanyamula anthu okwana 10 ndipo anatuluka ndi zimifuti osati masewera. Kungofika mudera muja ndikuyamba kufaya amwene kunali ndekuti kutetetsatu zipolopolo mpaka na kufika point onena kuti kuombera sizoti amaombera anthu sanapita kuti kukaombera akuti kapena nyumba yakuti amangoombera basi kumangoombera zipolopolo kumene zikagwereko ndikomwe kumangoombera manyumba amene onse kupezeka zonena kuti anthu okwana 12 mpaka na kuomberedwa ndi kumwalira pamenepo. Panali amuna okwana 9 ndekuti akazi okwana 3 amene atisiya pamenepo kamba koomberedwa. Mmodzi mwa anthu amene wawa ndekuti 12 amenewa anapezeka zoti akamwalirira ku chipatala koma enawo amwalirira pomwepo, ndipo pa amuna 9 takambaja panali mmodzi yemwe ndi wa ku Malawi dzina lake Tadeo Banda. Mongo munyadira anthu amamutchula kuti Athide. Ndi Athide amenewa ndi ndani kodi? Chabwino tifotokoza kuti kodino anthu anakaombera pa zifukwa zotani koma Mungu ndilo lati yambe kaita fotokoza kuti Athide ndi ndani fande munthu odziwika sizoti ndi munthu osadziwika makamaka zaka za mbuyozo. Nditu mmene moto munali zaka za ma 1990s 1990 chakuti umo kumakafika ndekuti mu zaka za ma 2000 kunali munthu yemwe dzina lake ndi Tadeo Banda. Tadeo Banda anabweretsa ndekuti masewera anayamba kumachita masewera a bodybuilding kunyamula zitsulo zijamachita chinayi chocho zija kunyamula zitsulo nkumakapikisana atazikunga kuti ndili ndi masozi basi nomakachita mipikisano imeneja. Athidewa ndi zoti nthawi imeneyoyo anali ndekuti mmodzi mwa anthu amene amachita zimenezo ndipo ankaitatu nthawi imeneyo. Ankapanganso martial arts ndekuti tikudziwa martial arts ndi zakalati zija basi tikumakha ngati ayi kung fu ndi zina zotero zachina shotikani pake nafika point onena kuti iyeyo anayamba kumaphunzisanso ndekuti azinyamata ena ankabwera kwa iyeyo cholinga chonena kuti basi aphunzire nawo apeze nawo maluso amenewa. Koma za bodybuilding zija Athide anazitengera pa mgongo kwambiri, tisati pa mgongo koma anazitengera kwambiri mpaka anafika kuti kumipikisano ya bodybuilding muzaka zimenezozo anawina ndekuti ngati championship ngati kuti ndikatswiri nditu onyamula zimenezo ndipo wathupi wakunga thupi maso bwinobwino anawina ndekuti mpaka kutchulidwa dzina lonena kuti Mr. Malawi, Bambo Malawi. Anali superstar nthawi imeneyo zaka za ma 2000 momo ma 1990 chakuti ma 2000 anthu a nthawi imeneyoyo ndi izinza anthu amvula zakale amvetsetsa kuti kodi Athide anali ndani makamaka ku bodybuilding imeneyoyo. Ndetu Athide ataona zonena kuti ku Malawi kunoko sizikuyendako iyayi tisuntheko malo basi anadzasuntha makamaka cha ma late 2000 2000 eko cha ma late 2000 I think cha ma 2000 emo tingoti nachoncho zaka zimenezo anasuntha ndikupita ku South Africa kumeneko ndekuti amakakhala ku Johannesburg kumene kwachitikano ngozi yeti. Ndi zinakhala motani kodi kuti kumeneko apezeke zonena kuti mwina mwake aombere kumeneko anakaomberawo ndi ndani? Of course takamba zoti zinakhala motani koma anakaomberawo ndi ndani pa zifukwa zotani? Kumeneko kunapita gulu lina lomweno sili kudziwika pakanali pano malinga kuti palibe amene wamangidwa komano akunena kuti dera limene lili la Cleveland kumadziwika ndekuti ndi nkhani za kukumba migodi mosavomerezeka, zoma kumba miyala ya mtengo wapatali koma mosavomerezeka.
Ndipo kumene kuku zomwe zimakonda kuchitika kwambiri ndi zoti kuli kagulu kena ka anthu kamene kamatchedwa kuti zamazama, ndipo iwo amakhala ngati kuti akulimbirana migodiyo. Ndeno poti tikuti kagulu akaka ndi kamazamazama eti, iwowa ndi kuti amakhala kulimbana ndi mwinanso magulu ena kumeneko. Ndiye mongo kayikira apolisi akayikira kunena kuti mwina mudera limene makhala athidemu ndi zoti munali ndi kuti kagulu kena kaja ndi mazamazamawa anabwera kumeneko kuti basi azathirane ndi kuti chani azathirane zipolopolo. So far information yomwe ikutuluka ndi imeneyo, komano sizinatsimikizike bwinobwino kuti kodi anthuwo zifukwa zake ndi ziti. Kungoganizira malinga ndi kuti dera lomwe makonda kumachitika ngati za magangs zimenezi ya malingananso ndi yawo azokumbakumba migodi. Mumadziwa pamene pali mgodi, pamene pali ndalama, pamakhalabe kukanganirana anthu. Olo komwe kuno mukudziwa kale migodi yeniyeni yojira mabasi ngati anthu amakanganirana mpaka kumamenyana. Mwakumbukira mulilongwe, we were here a few months ago tinkakamba zonena kuti kulilongwe takubandulana uku kulimbirana migodi chapafupi ndi kuti ndi pachani ndi pa Shoprite mpaka nakumenyana polisi yabwera pamenepo anyamulana achizikwanje migodi yonena kuti yojira maminibus yeniyeni. Akwere nawo akatero apatsepo 1000. Just imagine ngati anthu amapunthirana migodi imeneja ndi ikhale migodi yonena kuti mwina mwake ndi amiyala ya mtengo wapatali pangaphulike ndewu zotani. Ndiko makhala kumachitika ndi kuti ndewu zimenezi sosadi kunena kuti anthuwa angobwera ndikuzasiridwa ndi minibus kuomberombera ndikukwera minibus muja kumabwerera. Osatinso kuti kapena anabwera kuti tikapanga tikashutawo achinathide watu sizoti ndi kuti ndizigawe ngalo. Ndi magayo onena nangovaya kumene kumangopanga survive kumenya haso maziwa amalawa kati agwireso ntchito kujoni kuja ndi fans ona timangogwira ntchito zawo bwinobwino. Kumene kujako ndi zoti yangokhudzidwa ngati timati ngati collateral damages. Osatinso collateral damage koma ma-casualties basi anthu ongonena kuti anali onena kuti opanda milandu muti munthu koma angopezeka zoti basi angogwidwa nawo mmenemo ndi kuphedwa mmene mudzatu zosakhala bwino. Family yawo yatsimikiza kuti zachitikadi motero kuti aluza ameneyo Tadeo Banda. Sosadi timakamba chaposachedwa pompa makamaka m'mavidiyo amene takhala tikupatsani panopa ndi kuti pa Justin Tech Malawi zokhudzana ndi ku South Africa. Kunena kuti makhumbo athu ndionena kuti khumbo lathu ndionena kuti tisamve zona lwakuti za moyo ndi akuboma katengeni anthu zanizani. Of course ndi situation ina ndi scenario ina koma takhala kumakamba zimenezo zokuona kuti it's my wish ngati kuchoka ku Justin Tech Malawi kunena kuti magayi akhale ndi kuti ali safe kumeneko kuti Fatima zoti ndi environment yoti yopoyira zochitika zake ndi kumalo kuonena kuti kosakhala bwino. Maona zomwe zachitikazi zoomberana zipena paliponse akatere basi magangs ziomberana pya kuomberana mifuti live kumakhala ngati kuti mwina mwake mukuonera za mfilimu olo mene mafoto koza nkhani mukaimva kuveka ngati kuti mwina mwake ndi filimu ina yake ngati for real anthu akuomberana zonso. Ayi ndithu mzimu wawo ukause mumtendere osatha. Apapa ndizoona kuti makamaka achibale amakhala aluza ngati anali ni mkazi we don't know, ngati anali ni mwana sitikuziwa, koma achibale awo onse kandi mkazi kandi mwana azichimwene awo makolo ngati alipo zimakhala zoona kuti aluza apa big time loss ngatinso Malawi so timakhala taluza apa zosakhala bwino. Mzimu wawo ukause mumtendere osatha akuti.